التعاليم النبوية والعلم. D acu lmeɛna-is le titre-agi? Meɛnaha, ssunna n Nnbi صلى الله عليه وسلم tefka-yaɣ-d des repères. Les repères bac lɛilm-agi ad netbeɛ abrid n lɛilm akken igerrez lḥal, u lɛilm-nneɣ ad ɣ-yenfeɛ di ddunit-nneɣ, u ad ɣ-yenfeɛ di laxert-nneɣ. Le repère amezwaru d acu-t? تكوين العقلية العلمية. Tagi d-nniɣ tura la méthodologie. Tura aṭas n yemdanen ak-yini ccreɛ-agi à peu près kan, d lfewḍa. Ak-d-iɣer Lqur'an neɣ ssunna neɣ à peu près kan, fewḍa, d l'anarchie totale. Ay atmaten, ddin-nneɣ d ddin n nniḍam, d ddin n lmizan, d ddin n lmenheǧ. Ṛebbi yenna-yasen i lanbiya, les prophètes-ines, yenna-yasen: لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا. Lanbiya, izmer ak-yini nekkni ur neḥwaǧ ara la méthodologie, xaṭer nesɛa Ṛebbi yid-neɣ, nesɛa Ǧibril yid-neɣ, nesɛa tiktabin i ɣ-d-iceggeɛ Ṛebbi, ur neḥwaǧ ara. Non, Ṛebbi yenna-yasen teḥwaǧem la méthodologie. لكل جعلنا منكم شرعة, meɛna طريقة مستقيمة, ومنهاجا. Tura ma nwali inselmen, ad tafeḍ am win yeɣran, am win yeqqaren, ma neɛmemc lḥukm, walakin llan, le phénomène-agi yella, malheureusement, d l'anarchie totale, ama di leqraya, ama di mkulci. Ad nuɣal amek ara nesɛu منهجية التفكير, llan trois niveaux. منهجية التفكير، منهجية التعبير، منهجية التحرير. تفكير، تعبير، تحرير. Meɛna ssunna ad ɣ-tesseḥfeḍ amek ara nxemmem, amek ara nfekker, amek ara nessexdem allaɣ-nneɣ s la méthodologie. Wa ɣ-tesseḥfeḍ ssunna amek ara d-nemmeslay awal igerrzen. Mi ara d-yini Nnbi صلى الله عليه وسلم مثلا: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Win yumnen s Ṛebbi d wass aneggaru, s laxert, ad d-yini awal igerrzen neɣ ad issusem. Xlaṣ, xlaṣ. منهجية التحرير, daɣ yiwen mi ara yaru, ilaq ad yesɛu lquyud. Amek ur yettaru ara kan بدعوى حرية التعبير neɣ حرية التحرير, ad yekteb kan ayen yebɣa, kul ḥaǧa yesɛa ssanad, kul ḥaǧa ilaq ad tesɛu ddalil. تكوين العقلية العلمية. Amek? العقلية العلمية neɣ la méthodologie tenna-yaɣ-d mkul ḥaǧa yesɛa ddalil, les preuves. Imi ɣ-d-yenna ddalil-agi, llan aṭas n adilla. البرهان العقلي في العقليات، والمشاهدة والتجربة في الحسيات، وصحة النقل في المرويات. Ad cerḥeɣ acu d-nniɣ. Ma yella tebɣiḍ ad d-tmesliḍ f yiwet n temsalt yeɛnan leɛqel, ilaq ad tesxedmeḍ les arguments. Les arguments. Wagi mi qqaren barahin. Ddalil, Ṛebbi yenna-d: قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. A win iheddren tidet ad d-yawi lburhan, ad d-yawi les preuves, ad d-yawi ddalil. Deg wayen yeɛnan lḥissiyat, ayen i nettami s ifassen-nneɣ, dagi tebna ɣef التجربة, l'expérience. Win ixeddmen di l'agronomie, yebɣa ad ixdem, ad yeẓẓu ṭṭejra, ad d-tefk azemmur aṭas, neɣ azemmur d-ittaken zzit aṭas. Tamsalt-agi yeɛnan ɛilm lfilaḥa, neɣ علوم الفلاحة, tebna ɣef ttejriba, mačči s wawal, mačči s wawal, ad ɣ-d-ifk la théorie, mbeɛd la pratique. Amek ma yella kilu uzemmur aseggas iɛeddan yefka-d kada n zzit, ilaq mi ara yexdem l'expérience-ines, ilaq ad d-yefk akter n zzit. C'est-à-dire, tamsalt-agi tebna ɣef ttejriba i tebna. Umi qqaren lmenhej ttejribi. Ma d ayen yeɛnan nneqliyat, mi ara d-ḥkuɣ yiwet n teḥkayt, mi ara d-awiɣ yiwen n wawal, ilaq ad d-awiɣ awal akken iṣeḥḥa. Ur ilaq ara à peu près, mi ara k-yini yiwen awal, mi ara t-tessiwḍeḍ, ssiweḍ-it akken i t-id-yenna. Aṭas n lmizirya i yeḍran, aṭas n ccwal i yeḍran, ssebba imi ur nṭebbeq ara ssunna n Nnbi صلى الله عليه وسلم deg wayen umi teslam. Ad d-yas yiwen ad yessiweḍ awal, ad k-yini baba-k yenna-d dik kada wa kada. Ah, ṣafi akka, akka i d-yenna, netta ur d-yenna ara akkenni, yenna-d awal nniḍen. Walakin win ur k-id-yessaweḍ ara bil-amana. Argaz ad yessiweḍ lexbar n tmeṭṭut-is s argaz-is. Mačči akken i yella, ad ixdem ccwal gar-asen, neɣ i taddart ar tayeḍ, neɣ lmumen ar wayeḍ, ameddakel ar wayeḍ. Ṛebbi subḥanahu yenna-d: فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. تحققوا. Mi ara d-tessiwḍeḍ yiwen n wawal, ad t-id-tessiwḍeḍ akken yella, mebla zzyada, mebla nnuqsan. Hata. Ba, رفض الظن في موضع يطلب فيه اليقين. D acu lmeɛna-is? Deg yiwet n temsalt i ilaq ad d-awiɣ lyaqin, ur ilaq ara à peu près. Matalan, yiwen ccahid, ay yeḍra un conflit gar sin yemdanen, neɣ litige, neɣ xilaf, ama di lmeḥkama, ay taddart, neɣ anda yella, ad d-yas ccahed. Ccahed-nni mi ara d-yeched, à peu près, ad k-yini waqila yeḍra kada wa kada, waqila leɛqed i ten-icerken kada wa kada. Di lumuṛ-agi ay atmaten, ilaq ttaḥaqquq, ilaq lyaqin. D tagi ara ɣ-yebnun, ara ɣ-yawin bac ad nawi lɛilm iṣeḥḥan, yebnan f ṣṣeḥ. Yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: إياكم والظن، إياكم والظن، فإن الظن أكذب الحديث. Alors, nekkni ssunna n Nnbi صلى الله عليه وسلم tṛebba-yaɣ f lyaqin, mačči ɣef ccekk. Ǧim, رفض العواطف والأهواء حيث يطلب الحياد والموضوعية، خاصة في موضع الحكم والقضاء مثلا. طيب، mxalafen sin usan-d ar ɣur-k. Dagi, ssunna ad k-teqqar, ṭebbeq acu d-yenna Ṛebbi d Nnbi u frat. Xaṭer dagi ilaq ad s-tṭebbqeḍ lḥeqq. Ṛebbi subḥanahu yenna-yas i Nnbi صلى الله عليه وسلم: فاحكم بين الناس بالحق. Wagi yenna-yas Sidna Dawed: فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله. Lhawa yettawi amdan deg yir brid. Alors, temsalt-agi ay atmaten, ṭebbeq lḥeqq. Walu kan f yiman-ik, walu kan f twacult-ik, walu kan f uḥbib-ik, ṭebbeq-it. Xaṭer Ṛebbi subḥanahu yenna-d: وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. U yenna-d di layat tayeḍ: ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا، اعدلوا هو أقرب للتقوى. Dal, رفض التبعية والتقليد الأعمى. D acu lmeɛna-is التقليد الأعمى? Ad tafeḍ yiwen ad k-yini nekkini wali. Akken xedmen yemdanen ad xedmeɣ. Nekk ad ffɣeɣ i lufeq n yemdanen. Ma xedmen leṣlaḥ, ad xedmeɣ leṣlaḥ. Ma xedmen lexṣara, ad sxeṣreɣ. Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna deg yiwen lḥadit ṣaḥiḥ, رواه الإمام الترمذي, acu d-yenna? لا يكن أحدكم إمعة. Imma, ur ttilit ara d wigad yesɛan, yettilin mɛa imdanen, mɛa imdanen, ama di lḥeqq, ama di lbaṭel. يقول: أنا مع الناس، إن أحسنوا أحسنت، وإن أساءوا أسأت. Ad k-yini nekkini akk d lɣaci, ma xedmen liḥsan, xedmen leṣlaḥ, ad xedmeɣ am nitni, ma sxeṣren, sfesden, ad xedmeɣ am nitni, ad ten-ɛandeɣ di lexṣara. Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-yak ala, ولكن وطنوا أنفسكم. Yefka-yaɣ-d lehlak, mbeɛd yefka-yaɣ-d ddwa. Remède, yeɛni phénomène remède. D acu ddwa ɣ-d-yefka? Yenna-d: وطنوا أنفسكم، إن أحسن الناس أن تحسنوا. Ma yella imdanen xedmen liḥsan, xedmen ayen yelhan, ɛandet imdanen ixeddmen liḥsan, xedmet i yelhan. وإن أساءوا فلا تظلموا. Yeɛni ma yella sxeṣren, sfesden, kenwi ur sxeṣret ara, ur sefsadet ara, ur ḍelmet ara. حديث صحيح رواه الإمام الترمذي. Tnin, le deuxième repère, اعتماد أسلوب الإحصاء, les statistiques. Ass-agi la lɛilm, qqaren-t les étudiants di lǧamiɛat, علم الإحصاء. علم الإحصاء علم جليل القدر. Mkul ḥaǧa tebna ɣef les statistiques, ɣef luɣat l-arqam, mačči à peu près. Nnabi صلى الله عليه وسلم yenna-as i ṣṣuḥaba, حديث صحيح متفق عليه, yeɛni yerwa-t-id l'imam al-Buxari akked l'imam Muslim. D acu s-yenna i ṣṣuḥaba? Yenna-as: احصوا لي كم يلفظ الإسلام. Ḥesbet-iyi-d wigad icuhden la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Acḥal deg inselmen i yellan? Lɛulama ɛellqu ɛla hada lḥadit. Acu d-nnan? Nnan-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iḥemmel les statistiques. Mačči à peu près. Acḥal kecmen lislam? Bin 100 akked 1000, à peu près. Wagi d les statistiques. À peu près. Ulac à peu près. Ini-as, fket-iyi-d acḥal d-ikecmen lislam. Di lɣazawat, ittceggiɛ wigad ittceggiɛ, iqqar-asen, init-iyi-d acḥal yid-sen iɛdawen. Aṭas neɣ cwiṭ? Ma yella ur ufin ad ḥesben, ad sen-nini acḥal i zellun min al-ibil, ileɣman, bac ad ččen, acḥal i zellun? Ma zlan 100, à peu près, mkul alɣem ad ččen 10 neɣ 12, ad d-isuffeɣ leḥsab, ad ixdem les statistiques-ines, bac ad iheggi aɛwin, ad iheggi amek ara iqabel aɛdaw. Lmuhim, lweqt ur yesmeḥ ara bac ad fkeɣ tafaṣil, ad nefhem belli les statistiques, lɛilm-agi, yella di ssunna n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Troisième repère, lmeɛlem ttalet, اعتماد أسلوب التخطيط. Ttexṭiṭ. Lislam neɣ ssunna tebɣa ad ɣ-tebnu amek ara nplanifiyi, amek ara nesɛu ttexṭiṭ. التخطيط الاستراتيجي، قريب المدى، متوسط المدى، بعيد المدى. Ass-agi llant tektabin i d-ketben imusnawen, التخطيط المستقبل. Ila tektabt ṣadra mu'axxaran isem-is هندسة المستقبل. Lmustaqbel, l'avenir kamel, amek ara s-txedmeḍ planification bac ad tjiriḍ lmustaqbel-inek, mačči kan lḥaḍir. Ay inselmen, ay atmaten, ay tiyessetmatin, ur ilaq ara ad nefru lɛulum-agi. Lɛulum-agi tweṣṣa-d fell-as ssunnat n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ṛebbi yeḥka-d taqsiṭ n Sidna Yusef, amek ixdem un plan di lmajal zziraɛi, liqtiṣad zziraɛi, 15 n ssna. Ar zdat, Ṛebbi yeḥka-d en détail amek ixdem Sidna Yusef si l'aya 47 almi d l'aya 49 di surat Yusef. 15 n ssna ɣer zdat ixdem le plan bac inselmen ur ttɛacen ara di laẓ. Kadalik ass-agi, aytmaten, ssunna ad ɣ-tesseḥfeḍ amek ara nxeddem les plans, ttexṭiṭ, ad nrégli les problèmes-nneɣ في جميع الأزمات، أزمة الماء، أزمة الأخلاق، أزمة السكن، أزمة الثقافة، yakk les crises i ɣ-ittrajun di nettɛici. Ssunna teqqar, ɣret, xedmet des labos, xedmet des groupes de travail, لجان عمل تخطط، تفكر، تحل الأزمات. Lidalik, ay atmaten, annect-agi meṭlub di ssunna n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Tis rebɛa, النزول عند رأي الخبراء. Les experts, ccreɛ-nneɣ, ssunna n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tenna-ak mkul yiwen c'est un expert di le domaine-ines. Afellaḥ di tfellaḥt-is, ajenyur di lhendasa-ines, ṭṭbib di la médecine-ines, mkul yiwen di ccɣel-is. Ṛebbi yenna-d: "فاسأل به خبيرا." Yenna-d: "ولا ينبئك مثل خبير." Xabir meɛnah expert. Yenna-d Ṛebbi subḥanahu: "فاسألوا أهل الذكر", yeɛni les spécialistes, "إن كنتم لا تعلمون." Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yettcawar ama d ayen tafellaḥt, zziraɛa, ṣṣinaɛa, di lḥurub. Di tfellaḥt, yenna-yas deg yiwet n temsalt, qaḍiyya ta'bir nnexl, tesɛa tafaṣil, yenna-yas: "أنتم أعلم بأمور دنياكم." D kunwi i yeẓran d acu yellan, acu i ken-inefɛen i ddunit-nwen. Di qaḍiyya ɣezwat Badr Kubra, icawer aḥad ṣṣaḥaba, yuɣ-as awal, mbeɛd كان سبب من أسباب النصر, Ṛebbi yenṣer Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di ɣezwat Badr Kubra, وكذلك غزوة الأحزاب. Selman Farisi yenna-yas: "Ya Rasulullah, ilaq ad nɣiz lxendeq." Ar as-nɣiz حول المدينة, ɣazen tasraft-nni d ɣer Lmadina Lmunawwara, سبب من أسباب النصر. Lmuhim, ssirat n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, aṭas n lxir i yellan deg-s, wa nefhem amek Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yettcawar les experts, yettcawar lxubara. خمسة، رفض الخرافات والشعوذة والسحر. Tura nwiɣ ak nekkini xaṭi, iḥemmel les solutions faciles. Ma acu s-yeḍran, ad iruḥ s agezzan, ad iruḥ s aderwic, ad iruḥ s iseḥḥaren. Yakk lumuṛ-agi, aytmaten, ssiḥr, cceɛwada, wigad-agi yakk d leḥram di ccreɛ-nneɣ, di ssunna n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yenna-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: "من أتى عرافا أو كاهنا فصدقه." Win iruḥen ar wigad-agi yakk, wa ten-yamen, ak-in aderwic yenna-yi-d kada wa kada, ad yebḍu d tmeṭṭut-is, ad yebḍu d imawlan-is, ad yebḍu d lǧiran-is, akka. Ayɣer ak-yenna-yi-d useḥḥar, neɣ yenna-yi-d uderwic leflani, annect-agi, aytmaten, d leḥram. D acu d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam? Yenna-ak: "فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم." الأمر خطير. Mačči d ayen isehlen. Win iruḥen ar wigad-agi yumen-iten, yekfer f wayen d-inezlen ɣef Muḥemmed صلى الله عليه وسلم.